Ad rreɣ tajmilt i Dda Muḥ Waṭani, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Teẓram tamsalt-is mazal ur tefri. S yisem-is n ṣṣeḥ, Meddur Muḥemmed. Tajmilt. Ur tqeṭṭeɛ tmuɣli igenni. Ur tqeṭṭeɛ tmuɣli igenni. Iferẓ-itent ittwali, weḥd-s yeggra-d i ttewḥid. Cfiɣ i tussna n Waṭani, ad t-yerḥem Rebbi, d win yugin lqid. S tɛekkazt-is yettnadi, i Ṛuman ittɣimi, s lḥif n tudert yettɣiḍ. Teddukel yid-s tikti. Teddukel yid-s tikti i tsertit ittani, ɣef tizelgi teṭṭerḍeq, yeffi-d. Deg wannar s tisri yeggul ɣef tsusmi, yessakay. Iḍes yettaki-d. Werǧin ibeddel tikli, inehhu yettweṣṣi, akken yiwen ur ittṣeddi. Lmacqa turez-d ɣur-s, lmacqa turez-d ɣur-s, afud yenɣes, zdat tlufa useḍru. Xas tazmert tenɣes, aɣilif ifuṛes, iṛefṛef senǧeq ucengu. Tulɣa tugar rṣaṣ. Ṣeggmen aɣamas, ay at leɛrur d uɣurru. Lhemm yelha d uḥewwes, deg-neɣ ad yelles, s lbaṭel ṭṭuq d usafu. S tmenɣiwt i yettwakkes, igugem yiles, anezgum yegla-d s reffu. Atnan, atnan ɛeddan tilas, anwi d aɣerras, s yiwet n tyita uqerru. Acḥal iseggasen aya, tamsalt-is ur tefra, iruḥ meskin d asfel. Ad nini akka i yura. Tamettant tella, fiḥel yid-s asfukel. Tečča-yaɣ legrina, imensi d ssixṭa, deg iles lmenṭeq irgel. Imeslayen-is d ddwa, yefhem ddunit-a, ifettel d bab n leɛqel. Nnulent tudert s tuǧǧla, tfat trewla ɣef asmi yeṭṭuqqet ara teqqal. Asarag-is d ṛṛeḥma, s leɛfu d ṛṛaḥa, i lǧennet s ugellid yuklal. Ad fell-as yeɛfu yeɣfer, u t-yerḥem Ṛebbi s ṛṛeḥma d ṛṛeḥma. Amcum-is, ad t-id-yas wass-is. Ur itteffeɣ ara mebla lexlaṣ. Tanemmirt-nwen.